No, no. Jumala kõva, väga ilus algus. No. Tere! Tere! Tere, kallis vaataja, kuulaja, Lege podcast / salajutud versus täna mul on külas konkurent, konkureerivast podcastist üks saatejuht, kõva influkas meil. Täiega kõva influkas, Kristina Pärtelpoeg, tere! Tere! Et tead, ma ütlen ausalt, ma eriti telekat ei vaata. Netis olen teinekord juhtunud nägema klippe, kus sa alati trügid intervjuude ajal vahele segama, eks ole. Ja vanasti ma kõõritasin silmi ja mõtlesin, jälle ta ronib sinna. Mis asi tal sellega on, et ta tahab kogu aeg pildis olla? Mm-hmm. Täna ma olen siin päris mitu korda näinud tänaseks. Sa oled jumala lahe inimene. Aitäh. Ma saan täitsa aru, miks sa võiksidki pildis olla. Aga Kristina Pärtelpoeg, kui ma täna mõtlen su peale, kes sa oled, siis sa oledki oma elu nagu selliseks suunand vist väga teadlikult, et sust ongi saanud nii-öelda influkas. Et sa tahad lihtsalt seda lihtsalt elu, tööle ei peaks käima ja saad mingit stoorisid teha ja inimesed maksavad su sellest raha. No ma alustin siis algusest, et esiteks intekatesse trügimine oli see, et esimene kord oli niimoodi, et kui Andrei seda intervjuud tegi, siis ma kõndsin lihtsalt mööda ja ma olin selleks hetkeks paar klasi mulli joond juba. Ja kuna kes seda intervjuud tegi, Kadi Maare Võsu, Sky Portaal, et nemad olid minu nii-öelda Madis filmis, nemad olid nii-öelda minu esimesed nii-öelda töökaased, siis ma alustasin oma kunagi saadet Kokkamine Kristinaga Sky Portaalis. Ma vaatasin, minu töökaased, nagu ma isegi, mu ajus ei olnud mitte midagi. See ei olnud nagu see, et ma lähen rikkuma, vaid ma ütlen ka paar sõna ja siis sellest sai lihtsalt mingi haige intervju, sest siis tulin mina, siis tuli Martti Hallik ja siis tuli Brigitte ka veel. Ehk siis oligi nagu see, et kõike tuli, et see ei olnud kokku lepitud, vaid lihtsalt kõik nii automaatselt lendasid sinna intervjus ja sellest saigi nagu naljakas äge intervju. Ja nüüd ma vahepeal lendan teiste intervjuude sisse, aga mida halva, aga võib-olla ongi tähelepanu vaadus, kui ma natuke rohkem purjus olen. Aga ma lihtsalt tahan nalja teha vaata. Mm-hmm. Võib-olla teistel olen naljakas, aga mul endal on väga naljakas. Aga kas sa oledki nagu reaalselt ikkagi teinud ikkagi teadlikult seda, et ma tahan saada kurat kuulsaks? Et kuidas üldse saab kuulsaks, sellepärast, et kui me nagu liigume tagasi, siis jah, okei, sa oled raadios töötanud, siis sa oled päris tööd veel teinud, kus sa olid TV3-s? TV3-s olid, digimigi juht, jah. Tegid tööd. Digimigi. Kunagi sa olid siis Eesti minu jaoks parim räppar, Uku Arop, tema manager, eks ole, ja siis need teised vennad seal Põhja-Tallinnast, nende manager olid, et tegid sellist asja. Aga tolle ajal näiteks mina siin ei teadnud üldse, eks ole. Mina täna neid asju väga tihti pean vaatama tagant järgi Googlist. Ja aga ometi sa oled täna palju pildis. Sul on olnud see mingi nädal Kristinaga, Kroonika Kaane peal olid just, eks ole. Et sa oled teinud väga tarke samme, et nagu pildis olla. On see ikkagi tulnud nagu teadlikult sul? Ma ütlen ausalt, et minu nii-öelda algusaegadel ma olin teenindaja paarida. Ja siis ma ei arvanud kunagi, et minust mingi kuulsat inimest saab, sest et ma olin suvaline teenindaja kuskil restoranis ja ma tegin seda tööd 7 aastat. Aga kui ma Uku manageriks sain, siis see olnud ka nagu see, et ma tahtsin hullult nii-öelda kuulsaks saada, vaid oligi nagu see, et Uku oli minu sõbranna mees ja kui mu sõbranna rääkis, et Uku ei ole manageri, siis minu enda peas käis nüüd klõks, et ma ei mingi, ootage, ma saaks selle tööga hakkama ja siis ma elistasin Kukule, pakusin, et tere, et ma kuusin, et sul ei ole manageri, et ma tahaks olla su manager. Ja siis Uku oli, ma olen tast noorem ka, siis ta oli mingi saadat põhimõtteliselt tahad, ta ütles, et ta ei vastanud mulle. Ma mäletan, et ühesõnaga, kui ma esimest korda pakusin, ta oli mingi aja vaatab. Ja siis ma hakkasin talle iga nädal saatma sõnumeid kolmapäeviti, tere tahaks manager olla, kuni ma käisin talle lõpuks 3 kuud pinda. Siis ma ütlesin, et anna mulle võimalus, anna mulle 1 kuu, ma näitan, kui hea ma võin olla. Ja kui sulle ei sobi, siis läheme sõpradena laiali, no hard feelings ja vaatame. Ja siis ta andiski mulle detsembris lõpuks enda nõusse ja jaanest leppisime kokku, et jaanurist ma siis alustan ja terve jaanuri proovin ja kui saan hakkama, siis saan ta manageriks. Ja siis jaanurist tegin ja talle sobis ja siis ma olingi 3 aastat. Aga just näiteks nüüd võtki korra see, ma ei tea, artisti manageerimise pool. See eeldab ka seda täpselt samamoodi nagu ka pildis olemise puhul või kuulsaks saamise puhul meeletud kontaktide baasi. Et kas sa oledki siis nagu eluaeg ongi selline mingil tüüp inimene, kes käib hästi palju üritustel, sa tunned hästi palju inimesi, sest nii sama sa ju ei saa Ukut kuskile esinema, eks ole? No jah, sest mul oli võib-olla see eelis, et mul oli, ma olenki hästi sõbralik enamasti, vahepeal ka juhtub, et ma võin olla ebaviisakas, aga tegelikult ütleme 85% ajast ma olen väga sõbralik ja ma suhtlen inimestega ja ma olen terve elu väikses saadik olnud selline, et ma olin mingi 8-9 aastane, saitsin mingit suvalisi ameeriklasi, need seda
seda punast turismipusti leida, et nad tahtsid sinna tuurile minna. Aitsin neil leida, ma ei olen üllatunud, et mind ära röövitud, sest ma räägin võõrast inimestega väga sõbralikult kogu aeg. Aga oligi nagu see, et kuna ma töötasin baaris, siis mul hästi palju klubide kontakte. Ma tead, sina mõelest baarmenne, omanike. Ehk siis oligi see, et kui ma sain tööle, siis ma helistasin Tartu klubisse, ma tahtsin sealt inimesi, ütlesin, kuule, kukku tahate. Et selles mõttes, jah, mul oli see eelis, et ja see restoran, kus ma töötasin Glass, seal oli ka hästi palju esmaspäevast reedeni, või tegelikult iga päev põhimõtteliselt ikkagi oli live muusika, okei, vahepeal oli DJ'd, aga enamasti oli live muusika, eks ma tahtsin hästi palju muusikuid ja muusikat nii-öelda tööstus inimesi, sest et meil oli seal Glassis, et kui sul oli muusikukaart, said pastat, ja õlu oli 1,60 ja pasta oli 2 eurot vanalinna, kes nagu vanalinnas väga hinnaga, et siis ma tean, et hästi paljud käisid seal kogu aeg söömas, kes olid muusika maailmas sees ja tänu sellele, et ma teenin sen neid, siis ma teadsin neid ikka lõpuks, kui keegi kogu aeg hakkad ju rohkem rääkima ja suhtlema, et võibolla jah, mul oli natuke eelis see, et tänu teenindustööle ma teadsin nii palju inimesi, et jah. Ja see oli nagu väga õiges kohas. Yeah. Aga tolle ajal ka, kui sa 3 aastat olid siis nagu Uku Aropi manager, Vaata, tihti jääb selline mulje, et managerid on need, kes teenivad nagu põhipleki tegelikult, sest nemad nii-öelda toovad selle asja välja ja artist teenib vähe. Aga ma mäletangi seda, et noh, Uku tegi mussi hästi kaua enne, kui ta nii-öelda poppis ja ta saigi meeletud suur nimi. Ja ma vaatsin, et fuck venna läheb nagu majanduslikult ka väga hästi, ta on hästi palju pildis, laivid, konsertid, siis ta tegi selle suhkrumolli asja, oli vist kuidagi selle osanik, eks ole. Et nagu selle taustal, Kas nagu selline manageerimine oli sinu jaoks nagu tulus asi, et see tegelikult nagu oligi sul leib siis, sa muud ei pidanud tegema? Ei, tegelikult siis, kui ma Uku manager olin, siis ma ikkagi töötasin päris pikalt veel baaris edasi, et see on nagu see, et ma sain ta manageriks ja kohe tulin töölt ära, et ma ikkagi terve aeg tegelikult, kui ma ta manager olin, siis ma töötasin privees, klubi privee, ma olin VS siis, et ma ikkagi olin veel baaris päris pikalt, et ma vist tulin tegelikult nii-öelda päris töölt ära ja tegin nii-öelda oma firma siis, kui ma olin Ukuga just lõpetanud enda asjad. Okay. Et siis ma ütlesin okei, sest et ma üldse hakkasin Ma ei plaanid kunagi influenceriks saada, ma ei olnud ju. Ma vaatasin, kuidas mõned inimesed teevad Instagramis, teevad nii ilusaid stoorisi ja pilte, vaatad, et need kõik, kõik on nii ilusti ära sätitud. Minul seda ei olnud, minu Instagram, oh my god, thank god, et tuli Marleen Muhuste, kes on siis Uku õde, paljud ei tea seda, ta on fotograaf. Ja minu Instagram oli see, et kuna ma töötsin baaris, siis mu storyd ja kõik mu feed oli see, et mina shotte tegemas, mina kuskil läheb, nagu see oli päris jube. Ja ma postitsin sellise asju, ma mõtlesin, et see on funny ja see on äge. Ja siis ma mäletan, Uku õde oli see, kes ma olin Uku managerist olnud juba 1,5 aastat või midagi sellist. Uku õde just alustas oma fotograafiaga, ta ütles, et kuuled, et ma vaatasin su Instagrami, kuna sa oled Uku manager, siis tegelikult see on, teeme selle su Instagrami korda, et see, et minul on vaja harjutada piltide tegemist ja sinul on vaja paremat Instagrami, et lähme. Ja siis leppisime ka kokku, et me käisime ükskord endales pildistamas ja siis tegime mulle nagu sellise, mul oli kunagi selline teema, et mul oli 3 nagu ühest photoshootist pildid, et oli nüüd ilus feed. Ja siis tegimegi Marleeniga seda ja siis sealt mul hakkaski tegelikult tänu Marleenile, et siis hakkasid followerid kasvama, sest mul oli ilus Instagram ja siis vaadati, et okei, tema vist on influencer, kuigi ma nagu ei, ta oligi tänu Marleenile. Aga täna nagu sa ikkagi teed teadlikult, ongi näiteks mõte, et kurat peaks selle mõnegi photoshooti tegema, sa väga teadlikult ikkagi mõtled, mis kontenti sa paned, kuidas sa storiesid teed, eks ole? No selles mõttes nüüd mul on jah ikkagi, kuna see on nüüd ikkagi minu äri ja minu leib, et siis ma ikkagi jah, et ma nüüd eile käisin lihtsalt nii sama pildist, aga võtsin mingi 3 outfiti, et mul ei oleks nii-öelda sotsiaalmeedias ainult mingi, ma ei tea, reklaami otsa, vaid mul oleks lihtsalt nii sama ilusaid pilte ka, et sa nagu jaotad ära, et keegi viitsi ainult mingi top shopi vaadata, et nad tahad ikkagi nagu, et siis ma üritangi jagada, et mul oleks näiteks feedil oleks siis näiteks koostööd, oleks tavalisi pilte, stories täpselt samamoodi, et oleks natuke minu eraelu või mind rohkem ja siis oleks vahepeal mingit reklaami ka, et ühesõnaga, et ma üritan, vahepeal on lihtsalt sellised ajad, kus elus ei tee mitte midagi, ole kodus diivanil, ei ole midagi postitada ja võibolla reklaami natuke rohkem ja vahepeal on see, et elu on natuke huvitavam ja siis on nagu nii-öelda eraelu rohkem, et aga ma üritan ikkagi hoida seda balansi ilusti. Aga kui palju sa tegelikult näitad üldse oma eraelu versus, ongi teine kord see mulje vaata, ma ei tea, influkad on nii sellised avalipanevad kõik välja, eks ole. Ja mina väga palju seda ei tunne üldse, sellised kuulsed inimesi väga ei ole huvitanud kunagi. Aga natuke olen nüüd kõrvalt näinud seda, et isegi see, mis sa paned välja nii-öelda avalikult, teine kord on väga läbi mõeldud. Et kuskilt maalt sul ei ole enam seda, et mina siin joon shotte ja olen kuradi läpas pikali ja sa ju täna sellist asja ei tee enam. Vahepeal teen ikka. Stooridesse ka. Vahepeal juhtub. Ma ei ole, selles minu puhul ongi võibolla see, et miks minus sai influencer, oli see, et
ma tegin, minust sai üldse tõenäoliselt, ma olin Snapchatis alguses üldse ja Snapchatis oligi see, et ma olin hästi avatud ja ma olinki see, et ma panin oma peo stoorisi ja inimesed samastusid kuidagi selline, ma olin noor, loll ja siis kuidagi sealt nagu siis olgi kolisid need Instagrami üle, sest et Snapchatis ma vajusin ära, aga ikkagi ma olen hästi see, et ikka kui ma käin sõbranadega välja, siis ma teen natuke võibolla lõbusamaid stoorisi, et nüüd mul ongi need subscriberid, et nemad saavad nagu võibolla rohkem seda vana mind või seda peo mind, et tavastoorisi ma võibolla ei postita, sest et inimesed võibolla näevad seda ühte stoorit ja arvad, et sa oledki nüüd selline ja, ja siis saab seda heiti nii palju, et ma olen natuke tagasi tõmmand, aga ma nagu... Ma ei oska feikida väga, et olla keegi teine, sest et ma ei oska valetada. Mul on see, et kui ma hakkan valetama, ma hakkan kohe naerma. Sest et nagu mul oli just üks päev oma sõbranna Malluga niimoodi, et ta küsis, et kus sa reedel olid, vaata? Ma olin mingi väljas, ta oli mingi, et ta läksid üksi koju, ma olin mingi jaa. Siis ta oli mingi, okei, okay, ma saan aru, et sa ei läinud üksi koju, vaata. Et see oligi nagu see, et ma, see lihtsalt loed mu näost ära ja ma... Nagu... Aga kellega sa läksid siis? ei ole kellega. Ma... mingi Tinderi kutiga või? No ikka. Oli, no, jah, ja kõige see, et ma ütlesin, et ma ei tõmba endale Tinderit, siis mina... Ma ütlesin kevadel, et mina ei tõmba elu sest Tinderit endale, ma ei lähe sinna. No, et mina siis pool aastat hiljem Tinderist. Nii... Aga mis, otsa ongi see, mis teil kuulsatel lollakatate peast või miks sa lähed Tinderisse, kus on enamus tavalised vennad koos? Fuckboyd, kes tahavad lihtsalt sind prõmmida Aha. ja siis sa lähed sealt armastust otsima või? Ei, ma ei, aga kes ütles, ma armastust otsisin? Mis sa tahtsid ka seksiliselt? ma ei tea, mida ma tahtsin. Mis sa naerad siis? Ei, aga selles ma küsin reaalselt, et sa oled, kui sa oled kuulus, sa oled pildis, ja mina väga põeksin sellise asja pärast. Ega ma põdesingi, aga mul oligi nagu veits see. Aga isu oli liiga suur või? Ei, ei, mul oli see, et ma vaatan, kuna nii-öelda, ma olen kuulus, ma ei taha öelda, ma olen kuulus, ma olen võib-olla natuke tuntum inimene. No jälgi, tavain, jälgitum, siis on nagu see, et ma käin samas seltskonnas kogu aeg, seal samas ongi, et täpselt samad inimesed ongi, et lähed üritusele, täpselt samad näod, lähed, no, et kuidagi sa käid kogu aeg samad inimestega läbi ja sa nagu ei näe tutvugi uute inimestega. Mm-hmm. Ma mõtlesin, et ma tõmmas ära Tinderi, ma vaatan, ega ma ei olnudki kohe niimoodi, et tere, otsin armastus. Ma lihtsalt nagu enamus inimesed, kellega ma matchi sain, mul enamus oli nagu nii next, nagu ei vaata, et sa vaatad, seal ei ole ju mingit Nemad panevad rosterit. Ei sina. Ma, Mina, mul ei ole Tinderit olnud, ma ei tea, mis... Ongi, et ma vaatan, vaatad, ei, ja, meeldi, ei meeldi, et mul oligi vist ainult, ma panin kokku ainult mingi 10 inimesele ja mingi äkki 6 või 7 matchi tuli üldse. Ja sellest, et nagu... ma rääkima üldse, nagu ongi see, et sa see, et sa matchi saad, seda enda sa hakkad rääkima, mina küll esim peale teie seda podcasti, ma küll Tinderis kellegi mingi... Ei, enam ei julge. Ei julge, ma nägin, kuidas Lauri ütles, et kui naine esimesena kirjutab, siis see on horrible, see on red flag. See on selline peale tükkiv asi ja tegelikult, ma ütlengi niimoodi, mehena, jah, kui ma lähen nüüd lihtsalt kiiret seksi jahtima, siis ta hai kirjuta mulle, saame kokku, teeme selle asja ära. Enne. Aga kui mul on päriselt huvi inimese vastu, siis ma ikkagi kirjutan teile ise. No täpselt, et mul oligi seal matchik ka, mõndadega ma üldse isegi kirjutanud ja siis mul oligi 2-3 inimest, kellega ma nagu üldse nagu suhtlesin, natuke sealt öelda, et jõudsime sealt Tinderist välja ka, et mingi sotsiaalmeedias rääksin võit juttu, et selles suhtes, et ja mul ei olnud ka see, et ma otsin uult armastust, ma just läksin lahku väga pikas suhtest, et mul oli pigem see, et võibolla leida nii-öelda inimest, kellega suhelda võibolla veidi ja noh, kui sellest tuleb kunagi armastus äge, aga lihtsalt võibolla natuke vaadata, mis maailmas toimub, sest ma olin nii pikalt kinni enda selles suhtes ja siis nii-öelda, et kui ma olen suhtes, ma olen hästi lojaalne, ma olen koerastelt sündinud, ma ütlen alati, et ma olen lojaalne nagu koer, et ma olingi ainult nagu, ma vaatsin ainult enda meest, ma ei vaadanud kedagi teist ja kui ma olingi väljas, siis ma olin sõbrannadega, et nüüd ma tahtsingi võibolla näha, et mis siis pakutakse turul üldse? Mis sa siis nagu said sealt, kui sa käisid seal, oled sa täna nagu heas kohas tänu sellele? Või, sest mina eelmine kord ma nägin sind ja sa olid jumala masenduses. Lesisid diivani peale, kassisid ja siis tegid mingi stoorisid ka pärast, et elu on nii raske, eks ole. Aga see juhtub, vaata, Kristina, see juhtubki sellega, et sa lähed internetist otsid endale meest ja kõikidel fuckboydel on selgeks õpitud paar trikki. Ma räägin teile naistele ka, see on elementaarne, kõik te teate. Mees kirjutab ja siis muutub külmaks. Kirjutab ja muutub külmaks. Ja mis see teiega teeb on see, et issand, ma armastan teda nii väga, ma nüüd igatsen teda. See tuleb, sa hakkad jahtima seda sama tunnet, eks ole. Ja normaalne vend tegelikult kirjutab ja näitab kogu aeg huvi ülesse. Selle järgi sa saad sorteerida. Ei, no mul oligi lihtsalt see, et eks ma veits olen ise ka delusion, vaata. Nagu, et mul ongi see, et ma nagu, näiteks suhtengi veits kellegi ka, siis ma hakkan oma peas genereerima mingid asju, mida, noh, ma mõtlen hästi palju üle ka võibolla. Aga ei ühesõnaga, miks ma depressed olin või miks ma olin seal kassisin esiteks, on ju. Sest et, okei, ma üritan seda niimoodi rääkida, et ma ei tõmba endale uuesti vett peale, sest et mul oli see, et ma sain Tinderist ühe tüübiga
tuttavaks on ja me hakkasime suhtlema ja meil nagu klappis ja kõik oli chill, me saime kokku ka ja siis alguses, kui me kokku saime, siis me rääkisime juttu ka, siis ta ütleski mulle kuidagi niimoodi, et ta alguses ulub põdes minuga nagu suhtlemist või üldse nagu, et äkki ma ei tea, järgmine päev on mingi Postimehe kaanel, et Kristina uus silmar või midagi annes. Siis ma ei tea, mingi, ei, et ära üldse muretse, et nagu ma hoian oma privaatselu privaatsin, et tegelikult ka oma ex-abikasega ma väga jagan, et okei, see pulma tuli, saadeti paparazzo, kuigi noh, kuigi ma ütlesin õhtule, et okei, ma võin teile, kui ma pulmas saan pildid kätte, ja ma saadan teile pilte, et te võite neid kasutada, et see on fine, aga nad olid nii nahased, et saatsid paparazzo, no ma ei saanud seda ära hoida. Aga muidu ma ikkagi oma abielust väga niimoodi ei rääkinud, sest et ma austasin, et tema on tavainimene, või niimoodi erainimene või mis iganes. Ja siis, et nagu ma ütlesin sellele Tinder dateile ka, et jah, et, nagu, et, ja, et ära üldse muretse, et ma tegelikult hoian oma privaatset elu privaatsena, aga siis mul on see nii-öelda Instagrami subscriberid, siis ma mõtlesin, ma nendele räägin, et noh, et ma isegi ei öelnud nagu nime, ma lihtsalt ütlesin, et mul on üks Tinder date on ja siis ma lihtsalt tahtsin nagu nii-öelda hüüd nime panna, siis ma ütlesin tema nii-öelda ameti või mis, millega ta tegeles on ja linnast, kus ta pärit on. Ja siis mingid, ja mul on see subscriberites nagu alla 1000 inimese ja muidu mu stoori see vaatab 22 000 inimest. Siis ma mõtlesin, et okei, et kui see on alla 1000 inimese, et see on privaatsem. Et, aga ikkagi ühesõnaga, et ta leiti ülesse ja siis mingid inimesed hakkasid kirjutama, mis tal, et kas sa oled umbes see, kellest Kristina räägib enda seal stoorides. Okay, ja siis tal nagu lõi errorisse, et nagu noh, tema jaoks on see võõras, et nagu järsku inimesed kirjutavad mingi, kas sa oled see. Ja siis ma sain ka aru, et ta nagu ehmatas ära selle peale ja mina asja tegin selle vea, et ma ei oleks pidanud nagu rääkima või kui ma nagu rääkisin, ma oleks pidanud veel olema, nagu ma praegu räägin, et Tinderi tüüp on. Et siis keegi oleks osanud isegi nagu arvata. Et ühesõnaga, ta lõi korra errorisse, ta ei rääkima, aga ongi pühapäev, esmaspäev. Ja siis mind tegi see kurvaks, sest et ma ju noh, ütlesin tal ise ju, et ära, sa ei pea muretsema ja bla bla. Aga noh, samas ma saangi öelda, noh, ma ei saa teisi inimesi kontrollida, et ma saan kontrollida seda, et mis mina teen ja võib-olla natuke ka meedat, et paluda, et ponerge siis nagu postitage teise inimese nime, aga ma ei saa kontrollida seda, et inimesed ei kirjutaks. Aga fakt on see, et jah, see eeldabki jälle, nagu alguses ka rääkisime, kui sa oled teel kuulsuse poole, eks ole, sa pead saama endale head suhted meediamajaga. Mm-hmm. Sellepärast, et muidu ongi see, et kirjutatakse sust, mis iganes või pannakse sust koledat pilti sinna ja keegi ei tule sul vastu, eks ole? No mul on meediamajadega võib-olla see ka, et ma olen hästi avatud alati nendega, on teaus ja no sellele ongi see, et kui näiteks ongi, ma ei tea, kas ma olen hullult palun midagi, et ärge postitage, aga enamasti ma saan öelda, et no, kui ma näen tõesti, et on koleda pildi pannud, ma mingi please vahetage ära, et no, ma näen nii rõve välja, et no, ärge tehke. Sa enamasti tulevad vastu, sest mina olen neile vastu tulnud, et ma ei saa käituda meediaga nagu sitasti ja siis eeldada, et nad siis on minu vastu ka toredad. Et ma tunnen, et nagu kõikis elu nagu asjades sul on vaja häid suhteid ja ma üritan alati inimestega häid suhted hoida. Et kui palju sul on üldse suhetest rääkides, lihtsalt sõprussuhetest ka? Hästi tihti ongi see mulje vaata, mis jääb, kui me vaatame pilte ajalehtedes, netis, mis iganes. Mm-hmm. Alati kuulsad on nagu gruppides. Kuulsad inimesed tunnevad ainult kuulsad inimesi. Nii-öelda on rikkad, ilusad ja kuulsad. Et palju sul üldse süksid nii-öelda tavalisi sõpru on? On sul üldse süksid inimesi? Või täna ongi see, et kogu su seltskond, kes su ümber on tegelikult ikkagi mingi nii-öelda tuntud inimesed? Mm-hmm. Ei, tegelikult see suhtes, et mul on väga palju nii-öelda tavaelu inimesi, aga ongi see, et ma ei topi neid enda sotsiaalmeediasse. Et noh, jah, vahepeal ikka on stoorisi, aga tegelikult enamus inimesed, kellega ma üldse kokku saan, et ma ei tee kogu aeg stoorit nendega. Et mul on ju sõbranna, keda ma tean esimest klassist ja mul on taga üldse vist mingi esimeses klassist tehtud pilte võib-olla nüüd hiljuti mingi aeg. Et noh, et me ei tee niimoodi pilte koos, et me just naudimegi aega koos ja unustan pilti teha, et okei, jah, Malluga me stooritame hästi palju, sest me olemegi nagu influencerid ja me teeme toredid asju üksteisele kuidagi, võib-olla on see loomulikum, aga ta, et mul on ikkagi väga palju nii-öelda mitte tuntud inimesi ka, aga te ei näe neid, sest et ma käin endaga nendel tuntud inimeste üritustel ja tavaliselt ongi nagu see, et kui sa oled seal kuskil PR-peol, siis seal ongi need teised tuntud inimesed, keda sa ka natuke võib-olla tead, räägid juttu, teist tehakse pilte, arutakse, et teda kõik pestikad, aga tegelikult noh, see ei ole. See ongi pigem nagu selline kreenis arusaam meil kõigil, et kõik on suured sõbrad, sest kui pilti hakatakse tegema, siis jah, okei, ta vaid naeratame ja siis kaameramees läheb minema, siis ütled, käi päris ainult. Ei, no päris niimoodi ei ole, aga ikkagi, et nagu selles suhtes sa... Et see on ikkagi päris fake tegelikult. Ei, no ei, mingid inimesed ikkagi on mul, nagu, kes on tuntud, on nagu head sõbrad, aga mõned on lihtsalt nagu tere tuttavad, aga inimesed arvad, et kuna me mõlemad oleme influencerid, siis me peame olema parimad sõbrannad või mis iganes. Aga sellist asja oled näiteks tunnud, et kuna sa oled ikkagi edukas täna, sul läheb päris hästi majanduslikult, eks ole... No ei saa kurta. Nagu sa ütlesid, 22 000 inimest vaatavad su stoorisid asju.
Kui teadlik sa pead olema selles näiteks, kui see ellu tuleb uus inimene või mõtled sa üldse selliste asjade peale, et fuck, äkki ta tahab mind lihtsalt ära kasutada enda kasuks kuidagi? Ei, no kindlasti on mingid inimesi, kes mitte ainult romantilistes suhetes, mm-hmm. vaid sõprusuhetes, mis iganes, et inimesed, kes tahavad nagu võib-olla ainult seda feimi saada. Mm-hmm. Aga kuna ma töötasin nii pikalt teenindajana, siis ma kohtusin nii palju erinevate inimestega, et mul on kuidagi see niisugune bullshit radar on hästi. Ja ma tunnen ära, selle, sa saad kohe aru. Vähemalt mina saan kohe aru, kui keegi on lihtsalt nagu ainult kuulsuse pärast, et see on nii ära tuntav, et ma pigem olen need suht ruttu välja sõelunud ja pigem ei suhtle nendega. Mm. Et hoian eemale. Ja et sa pigem ikkagi oled nii tugev, et sa lõikad selle sest mina ütlen niimoodi, et ma ka tunnetan väga hästi inimesi. Mm-hmm. Aga ma olen teine kord siuke, et tavai, ma saan aru täpselt, mis sa teed või mis mm-hmm. su kavatsused on, aga ma lasen sulle olla endaga samas ruumis. Et mul ei ole seda selgroogu, et ütelda, kuule, tead, ma ei taha suga üldse Ma ei ütle ka niimoodi, ma lihtsalt kaon ära vaata, mul on see lemmik asja. Ghostid või? Ghostin, jah, et nagu selles mõttes, et nüüd, noh, et ma lihtsalt, ma võin samas ruumis olla, aga no sa saad aru, vaata, see on see inimene, kes täiesti näiteks võõras ja hullutab siin storisse toppida kogu aeg, et ma hängin suga koos või, et kõigile teatavaks kogu aeg teha, et te hängite või noh, mingid väiksed asjad on nagu märgatavad, aga ma pigem ikkagi, ma ei ütle kunagi kellegile, et ma saan aru, et sa oled mingi cloud chaser, tõmma, noh, Pange viiks peale. Ei, aga tõmba enne, ei ole mingi asja. Ja tõmba minema siit, on ju. Et ma lihtsalt nagu, kui ta tahab kokku saada, kuule, ei ole kiire, ma pean pesu pesema, much to do, laps on vaja lasteaiast tuua. Et ühesõnaga, et tegelikult mul ongi hästi kiire, et ma väga valin, kellele oma aega nagu panustan, sest et mul on busy life. Aga kui sul on nagu see busy life, teispidi mõtleks, et vau, kõik tahaks seda influka elu, et tööle ei pea käima. Et sa käisid viimati päris tööl, aasta oli 2021-2022, eks ole, töötasidki raadios. Esmaspäevast reedeni, 60 või? Hommikuti, jah, ma pidin ärkama kell 5. Ja. Täitsa haige elu, jah. See oli haige elu, aga mulle väga meeldis see. Raadio, meeldis. Mulle väga raadio meeldis ja ma läheks igakil tagasi, kui ta kutsuks. On, aga täna see elu mul on siis... Mul ei ole isegi Mark, vaata. Ma ei hitsi, ma läheks tagasi. Ma ei tea, kas ma mujal raadiosse viitsiks minna, aga ma ei hitsi, ma läheks tagasi. Aga täna see elu on selles suhtes kõrvalt vaatele. Mis seal siis on? Teed mingi storiesid, saad kohe mingi, ma ei tea, sponsor siin, sponsor mm-hmm. seal, eks ole nagu kõik kas kinni makstud. Aga tegelikult selle taga on ikkagi ju töö, sul päevad on mõnikord ju, jah, mõni päev sa saad diivanil istuda mm-hmm. ja oma sõbranna Malluga koos vaatad televiisorit. Yeah. Ja teised nädalad võib-olla siuksed, et sa teed ühest kohast teise jooksed. Ei, no mul näiteks see nädal ongi selline, et kuna ma noh, ma ei tee ainult seda influentsimist, et ma teen ju erinevaid videoprojekte ja podcast mm-hmm. asju ka, et siis mul ongi nagu see, et noh, ja siis on need üritused ka, kus on mõned arvad küll, et sa lähed peole, aga tegelikult see on ka ikkagi tööüritus, sa pead olema seal Nägu näitama, suhtlema, olema viisakas tore, lepid mingid asju kokku, aga et ongi näiteks see, et täna märkasin ka, mis kell, 7, natukene 7, siis mul oli trenn, siis ma läksin ühele võttele ja ma tulen siia, siis ma lähen käin arsti juures, siis ma lähen käin lapsel järgi lasteaias, siis ma olen temaga natuke aega, siis ma olen juba nagu sinna ühele firma üritusele. No. Mm. Et selles mõttes, et ja homme mul on täpselt selline ka, et nagu hommikul ärkan ja terve päeval on jooksus, et need võtteid ja asju on päris palju, et mul praegu ma olen kuidagi ennast nii üle pukkin, aga samas mulle meeldib hästi tööd teha ja kuna selle influence, mul on tegelikult assistent ka, ma ei ole seda väga nagu kuulutanud, aga mul on assistent, kes vastab meelidele, sest ma olen enamasti kogu aeg nagu liikuvases roolis, mul ei ole aega vastata ja ma tundsin mingi, et ma kaotan nii palju koostööd, sest ma lihtsalt ei vasta meelidele. Mm. Et tegelikult selle töö taga, sa mõtled küll, et saab pakki ja teeb story, aga tegelikult selle taga on aati mingi 500 meili, et edas tagasi, et me saadame sulle pakki on ja me tahame sult seda, siis saadad oma selle ennem, sa saad kontenti, nad kinnitad ära, kas see sobib, et sa postitad seda, siis nad saadad tagasi, võibolla nad tahad, et sa muudaksid midagi, et ei kuule, et meil ikkagi sobis, siis sa muudad ära. Et uuesti, et tegelikult see on nagu päris suur töö. Ma ei saa öelda, et see on kõige raskem töö maailmas, et tegelikult noh, vahepeal on raske, vahepeal sa suhtled nende klientidega ja sa oled lihtsalt mingi, eriti näiteks välismaa klientidega, et sa suhtled ingliskeeles ja vahepeal läheb mingi asja tõlkes kaduma ja siis klient ei ole õnnelik ja on mingid probleeme olnud. Aga nii on näiteks olnud, et saadetaksegi pakka ja hakkab see suhtlus, ma ei tea, pakuvad sulle oletame, ma ei tea, 1000 eurot ja lõpuks ütled, kuule, istu sisse see tonn endale, ma ei taha enam seda. Või sa pigem ikkagi võtad need asjad vastu? Mul on see tööeetika on hästi kõrge, kui ma olen midagi luban, ma teen ära selle. Aga mingi asjaga ongi näiteks see, et näiteks ongi, et oli üks firma, toode mulle räigelt meeldis, aga see meilivahetus rikkus mulle selle
toote ära, nii et kui ma näen poes seda toodet, tahaks oksendada, lihtsalt ma ei nii vihane lõpuks, et ma ütlesin, ma ei taha seda toodet näha, aga lihtsalt selle kliendi suhtluse pärast, et või selle, jah, et nüüd mul ongi see, et ja suht tihti on ka see, et sa suhtled selle mingi müügi agentuuriga, mitte selle kliendi ja, nagu otse, et siis ongi nagu see, et ma võtsingi nii-öelda assistendi, kes vastab mõist meilidele, et mina saaks selle toote, noodiks seda toodet ja siis räägin nagu kogemusest, mitte see, et mul on nagu tuju ära rikutud selle mingi müügi esindaja poolt, sest et ta jaurab, et ta ei saa aru, vaata, eriti hästi raske on nendega, kes on alles alustanud ja nad õpivad ja siis mina olen seda teinud aastaid ja siis hakkad alles eletama tema tööd, et nagu rahune maha. Mm. Et selles suhtes, et tegelikult on tore, vahepeal on lihtsalt mõned nõmedad hetki, aga ma ei saa kurta, et täna tunned, et sa teed nagu väga head asja just ise enda jaoks ka siis enda elus, et see ikkagi teas kohas. Jah, et see on müügitöö ikkagi ja ma olen müügitööd terve elu teinud, et ma alustasin, mu kõige esimene töö oli Essel Õhtulehte, müüsin tänava peal mingi 10 aastasena. Ja tänava, tere, kas toite Essel Õhtulehte osta? See on mu viimane leht, palun oska. Tegelikult ei olnud, mul aetis kotis olid. Küll nagu ütlesin, et mitte tükki öelda, aga see on mu viimane leht, on koju minna, palun. Et selles suhtes, et ma olen aeti olnud müügi inimene, ma olen hea jutukand ja ma müün kõik asjad maha, mis vähegi, nagu mis mulle meeldib, siis ma oskan seda müüa. Kui mulle meeldi, ma räägin, ma oskan valetada, see et ei olegi mõtet. Aga see ongi üks asi, nagu sa ütlesid, sa müüd kõik asjad maha. Ja väga paljud inimesed suhtuvadki influkatesse nii, näed, on oma elu maha müünud, oma pere ja oma privaatsuse. Ja hästi paljudele käib selline asi vastu sittumist. Ja teispidi näiteks rääkida üldse perest, sul on tütar endal ja sa just nagu rääksid, milline su kava on ja täna ka vaata sisse korra käid, võtad lapse, lastajast oled natuke temaga ja juba paned jälle tuld. Kui palju sul nagu päriselt aega üldse olla on ema? Kuidas sa nagu tasakaalustad vaata neid asju ka? Ja noh, sul on ju mees, eks ole, kellega sul laps on, kas siis tema aitab siin sul last hoida või sul on lapsehoidjad või kuidas see asi üldse sul välja näeb nagu reaalselt? No tegelikult on see, et noh, ta käib ju päeval lasteaias, et ma üritan ikkagi kõik oma kohustused niimoodi, et mul oleks päeval esimest pooles, et kui laps on lasteaias, et ma tavaliselt lähen talle juba kella 4 järgi, et ma ei tee talle pikk. No, minu eelis ongi see, et viimase hetke täpselt, et nagu mõndadel ongi ju emad käivad tööl hommikul 9 õhtul 6 ja lähevadki siis lapsele järgi, et minul ongi see eelis, et ma saan talle ka teha ka rohkem lapse lasteaia vabu päevi kui näiteks võib-olla tavaline ema, kes käib esmaspäevast reedeni tööl. Et pigem mul on seda emadus aega hästi palju, kuigi see võib-olla sotsiaalmeedias tundub, et ma ei ole oma lapsega palju, sest et ma ju ei tee stoorid, keed on kelanile suppi vaata, paneme klotse, et mul ongi nagu see, et ma ei tee neid stoorisi ja et ma teen stoorisi just siis, kui ma olen väljas või ma teen muid asju, et inimesed vaatavadki, et taad ei ole oma lapsega, aga ma olen teadlikult ta sündis, siis ma võib-olla natuke jagasin rohkem stoorisi ja mul oli see mingi baby blogi ja aga praegu ma mingi, et mul käis, kui ma sain vist kelanisik 2-aastaseks või natuke väiksem, ma käis mingi klõks, et ma olin mingi tutututut, et mina olen selle elu valinud, et mina olen influencer nii-öelda, et minu laps ei ole seda valinud, ta ei ole veel piisalt vana, et öelda, et kas ta tahab olla pildis, kas ta ei taha olla videos, mis iganes, et ma praegu tõmban ta maha ja kui ta on piisalt vana, et otsustada, et kas ta tahab olla mu sotsiaalmeedias, et siis ma võin ta tagasi tuua. Et praegu lihtsalt ongi see, et nagu ma lihtsalt tundsin, et ja ma ei ole nagu, ma ise tunnen ka, et ma ei ole kuidagi nüüd emme baby blogija, et ma olen ikkagi Kristina, ma olen Rämmar Life ja nagu, et siis mõttes, et ma teen muid asju, et ma ei ole see mingi emme blogija, et ma ei taha seda jagada, et ma pigem jagan enda elu ja siis nii-öelda Siim ja Kelani last siis teevad oma asja. Ja aga võt, see ongi see, et nagu sa ütlesid ka, et sa jagad seda poolt, mis nii-öelda väga palju siit huvitabki, kui sa oled väljas ja bla bla bla, onju. Aga ikkagi nagu, kas sa lapsega, noh, kui sa enda lausalt otsa vaatad, kas sa suudad lapsega olla nii näiteks, et sa paned telefoni ära, sest influka elu on tegelikult kogu aeg telefonis, onju. Sa istud kogu aeg telefonis. Et suudad sa näiteks, noh, vaata, ma lugesin Malju raamatut, mis mul väga meeldis. Ma elan ise ka selle põhimõtte järgi, et sa pead reaalselt leidma lapsele selle aja, et see on ainult sina ja mina, päriselt. Yeah. Et kas sul on see asi ikkagi, et sa suudad telefoni ära panna ja olla lapse jaoks mingi aeg päevas olemas? Või sa oled pigem multitaskid, et paned klotsi ja istud telefoni? Ei, selles suhtes, et ma tean, et mul on see telefoni sõltuvus nagu hästi suur, et mul eile ma käisin osin uue telefoni endale, aga kuna see nad ei setupinud seda niimoodi, et ma saaks kohe ümber vahetada, et siis ma pidin olema 4 tundi ilma telefonita. Lõpus küll korra käsi värises, et ma tahaks juba tšekkida, et kas on mulle kirjutatud või midagi. Aga ei, ma ikkagi olen õppinud ka, et noh, et ma, kui ma olen lapsega, siis ma olen nagu lapsega. Et kuna ta on ju päeval lasteaias ka, et siis oleks nagu nii nõme, kui ta tuleb lasteaias koju ja siis ma olen ka terve aeg telefonis. Kuigi no, mõned õhtud on sellist, et mul on vaja teha tööd edasi, kui ta lasteaiast juba tuleb, aga ta ongi, mu laps on nagu natuke rohkem selline
isemängija, mm-hmm. et nagu ma mängin aga koos, aga ta nagu ta väga tihti ei taha muga mängida. Et see kõlab nagu hästi imelikult, et mu sõbranna on mingi, oh my god, et sul nii peab, et mu laps elab mul kogu aeg kallas ja ilma mm-hmm. minuta ei tee mitte midagi, aga mu laps on kogu aeg sainugi peits iseseisev, et noh, ma võin taga koos mängida, aga ta pigem tahab mm-hmm. nagu omaette mängida, et me mängime koos ja tal meid koos joonistada võib-olla pigem. Et me veedame aega ja ma olen ju tegelikult on see, et minu eksabikaasa töötas ju välismaal nüüd ta tuli Eestisse tööle, aga ta, ehk siis esimesed 3-4 aastat Kelani elust oligi see, et kui Kelani sündis, siis teisest nädalast mul eksabikaasa läks välismaale tööle ja ma olin taga kahekesi kogu aeg. Mm. Et selles suhtes, et ma veedan väga palju oma lapsega aega, ma olen väga pikalt aga olnud kahekesi lihtsalt, et ma nagu ei näe, et ma tean, et inimesed kritiseerivad, et ah, ta käib kogu aeg peol, et siit tema ja mis iganes, aga ma üldse tean, et ma olen siit tema, sest et nagu... Palju see kriitika sind üldse nagu... Palju see kriitika sul korda läheb, sest vaata, mina olen selline vend, nüüd ka siin mingid artiklid tulid välja, ma loen neid õhtulehe kommentaare ja naeran, sest see on minu jaoks fun päriselt, eks ole. Kas sina suudad lugeda kommentaare ja võtta seda kriitikat läbi selle prisma, et need on lihtsalt lollid inimesed, kes seda sitta kirjutavad, või sa pigem jätad selle lugemata, sest see ikkagi haavab sind? No selles suhtes, et alguses, kui ma just emaks sain, siis on ikka vaata need emotsioonid ju laes ja siis ikka nagu ma mäletan, kui ma nägin mingi kommentaare, siis mul oli nagu hästi raske või ma nagu võtsin südamesse, et nagu inimesed kirjutavad, et sa oled mingi, ma mäletan, mis sa kirjutasid, aga noh ikka kogu aeg, et siit tema ja mõtetu inimene, siis ikka hakkad mõtlema mingi, et no ma ei tea, et äkki ma siis olengi mõtetu või siit või ma ei tea, kuidagi läks nagu rohkem hinge, et mul arvan, et need olid pigem need rasedushormoonid, aga praegu on küll nagu see, et näiteks tuli ka mingi artikkel minust, Ja seal keegi kirjutas mingi täiesti, noh, kas ta ütles, ma, midagi ta sõimas mind seal ja rääkis, et umbes mina olen mingis asjas süüdi. Ja ma olin mingi, aga ma ju tean ise, et ma ei ole süüdi. Ja siis ma mingi, et okei, ta lihtsalt räägib seda lihtsalt sellepärast, et ta arvab, et, mingi, et ta on loonud mingi kuvandi minust. Ja ta arvab, et ma olen see inimene. Ja siis ma saan, kui saingi aru, aga ma pigem ma ei lähe lugema. Et mis ma ikka, sest et nagu... Ma üritan mitte südamesse võtta, aga vahepeal ikka käib nagu närvi. Vahepeal salvab ikka. No jah, et siis ma nagu miks ma teen endale haiget, et ma pigem ei loe, aga kui ma, eriti siis, kui ma mäletan, et minust tuli artikkel. Ma ei mäleta, mis artikkel see oli, aga minust tuli mingi artikkel, scrollin Facebookis, kui ma olen igapoolt maha võtnud, et no, likeid on ja. Tuleb artikkel ette vaatan 200 kommentaari. Oh my ja siis ma olin mingi, kas ma nagu lähen teen endale haiget või I choose peace. Ja siis ma olen mingi, I choose peace. Ja siis scrollin seda, siis ma teadsin, et need 200 kommentaari oles, et oi, ta on ilus ja äge ja nii kena vaata. Ma teadsin, et see on nagu pigem negatiivne. Aga et ma, noh, ma ei lähe pigem. No mis see annab mulle? Aga üldiselt keegi ei lähe head, eestlane ei lähe teisele head eriti ütleme. Eks ole? Et no, mulle kirjutatakse pigem nagu postkasti head, et tored. Et just teile õhtul keegi kirjutis mulle, et me vaatame seda salajutte sõbrannaga. Ja ma lihtsalt tahtsin öelda, et ma olen täiesti alguses Snapchati aegades sind jälginud. Ja ma ei ole vist mitte kunagi mitte ühtegi su storyt nagu skipinud. Ja et sa oled nii äge inimene ja saadis, et me olime kunagi pilti ka koos teinud. Et aitäh umbes, et sa oled. Ja ma mingi aitäh, et sulle, et te olete. Et see on nagu nii äge. Ja, et, pigem nagu vastan nendele kommentaaridele, mis mulle postkasti. Sest et mulle kirjutas just üks päev, keegi vaatas mu saadet ja kirjutas mulle, et sõimas midagi mu last on ja siis sõimas mind ka, et sa käisid siin nüüd ilu oppidel arvad, et sa oled nüüd hullult seksikas oma arust ja et nüüd et sa oled seest ikkagi väga katkine ja haige inimene, et seda näha, siis saatsin talle vastu voissi, sest ma ei viitsin trükkides selle pikk kiri. Ma ütlesin, aha, kuule, et sain su kirja kätte, et aitäh, et sa muretsed Kelani pärast, et sa ei pea muretsema, et tal on kõik hästi. Minu pärast sa ei pea ka muretsema, et ma olengi väga seksikas ja katkine, ma ei ole, ma tunnestan väga hästi. Ja siis ta oli, issand, et sa vastasid nii normaalselt, et sa oled nii äge inimene, issand, arvamust aega muutus sinust, et ma mingi, et aga vahet ei ole, mis sa arvad, et selles mõttes, et nagu ta arvas, et ma võib-olla ütlen vastutale, et ta käib erise, et sina ütle mulle, aga ma olin mingi, aitäh sulle kriitikaist, aga ma tunnen, et ma ei vaja seda hetkel ja siis ta nagu oli nii üllatunud, et noh, selles mõttes, et ma kannatan kriitikat, ma ei ole nagu see, et sa ütled mulle midagi negatiivset, et ma kohe saadan sinud igas sauku vaata, et ikkagi ma vastan, et aitäh sulle, et sa tunned muret või et aitäh su kriitikaist, et noh, nii on vaata. Mm-hmm. Kuidas sa influencerina üldse, kui sa oled ise enda No, sa oled ettevõtja täna on ja sa ise ikkagi põhimõtteliselt sebid endal asjad välja ja sul on manager vist, eks ole, kes su mingid projektid nii-öelda välja toob. Aga välja räägib, eks ole. Aga selleks, et niimoodi pildis püsida, sa peadki tegema siis palju erinevaid asju, sest noh, sul ongi see, mis saadet sa täna siin salvestasid. Küll, aga kus Kristina. Nii,
külla koos Kristinaga. Mm-hmm. Siis oli nädal koos Kristinaga, kus ainult jõid, iga episood see vaatimine kommenteeris seda. Kõige aegem on see, et nagu selle saatega, okei, okay, ma saan aru, et nagu seal tunduski, et või noh, jõingi iga päev, aga mõelge nüüd, ainu. Sest, aga mõelge, kui raske elu on, kurat, kui joomaga vigada. See oli mu esimene, nagu palju tarvitada, ma olen kogu aeg nagu ilma lapsetada. Tegelikult see oli mu esimene siin lapsevaba nädal, kus ma olin Eestis ja ma olin lihtsalt, ma olin vaba. Mm-hmm. Nii et mu laps oli lapse isaga, nädal aega, mina sain lihtsalt nädal aega teha ükskõik, mida ma tahan. Ja siis oligi see, et mu terve, tavaliselt ei ole see nädal, et esmaspäev umbes lähen sõbrannaga õhtusöögile, et esipäeval lähen sõbrannaga õhtusöögile, kolmapäeval lähen, et nagu tegelikult ma olen esmaspäevast reedeni kodus lapsega, et, mm. et siis mul oligi nagu vabadus. Muidugi ma tegin mulli kaks, et nagu esimene õhtu ma jõin ühe klaasi või okei, okay, ma jõin natuke rohkem tegelikult. Aga et muidugi ma nagu lapsevaba nädal ja ma panin jooki, okay, et tegelikult ma ei pane ju niimoodi parma. Ma pole reaalselt laupäevast saadik joond, mis päev täna on teisipäev. No, mis... Neli päeva joovatus, jah? Ei, tegelikult ongi nagu, et inimesed arvad, et ma olenki nüüd joodik, et no, las nad siis arvad, et ma ise tean, et tegelikult mul on ju olnud perioodi, kus ma joo mitu kuud, sest ma lihtsalt ei taha. Et, ja vahepeal on rohkem, et selles mõttes, et väike mull never killed nobody. Mm-hmm. Aga väike munn? Väike munn killed everybody. Sest kui vaatame salajutte, eks ole, siis sul on päris suur probleem mikropeenistega. et, see ei. Ei ole, või? No, on juhtunud. On juhtunud, et on probleem, eks ole. Ma ei tea, jah. Et, aga... Ma tunnen, et see mikropeenis jutt on pigem minu podcasti nagu amploa, et sinul on nagu teised. Et, jah, aga võt, see ongi see, et mis ma tahtsin öelda, et sa tegid siis saateid, eks ole, et nüüd ongi teil podcast, et sa pead kogu aeg ikkagi genereerima, mõtlema uusi viise välja, uusi formaate, mida teha, et siis raha teenida, eks ole. Ei, no muidugi, et siis mõtlesin, et ma olen alati olnud kuidagi, kuna ma ei ole nagu rikkast perest pärit, on ju, me ei olnud nagu mingi puruvaesed, aga ma olen ise olnud nii-öelda, kui ma sain 16-17, siis ma olen olnud puruvaerne, siis kui ma üksi olin. Mm-hmm. Aga kui ma üles kastasin, et siis ma olin minuke keskmine, et noh, et ütleme, et riided olid seljas, toit oli laual, ekstra asju mina otseselt ei saanud midagi, aga noh, ühesõnaga, et oli okei. Okay. Aga kui ma üksinda olisin, 16-17 olin ja sellest kuni ma olin 22 või 23, et ma olin väga-väga vaenest, et ma teenisin vahepeal mingi 300 eurot kuus, mu üür oli 250 ja ma olin väga vaene, et ma olen olnud nagu tõesti nagu vaene kui kirikurott, et sul on 5 eurot ja siis sa pead mõtlema, et kuidas sa saad sellest söönuks ja kõik asjad. Ainu. Aga see õpetas sind nagu hakkama saama, kasvatas sul nagu selle mentaliti? Et... Ja ma ei ole kunagi see, et, ja sealt õpetas mulle ka seda, et mitte keegi siin maailmas siin elus ei võlgne mulle mitte midagi. Mm-hmm. Et see on mu lemmik lugu rääkida, kus ma olin, mul oli üks sõbranna, kes on rikkas perest ja ta käis reaalkoolis. Ja siis ma läksin emaar tööseks, et ta oli mingi, kuule, et mu klassivend, kes on mu naaber põhimõtteliselt, ta oli mingi majapidu. Ja et lähme sinna, et nagu seal on mingid inimesed, mul klassiajad, pidu. Ja mäletan, ma olin töötanud siis, ma olin siis 17 ja võtsin Raekoja platsis oli üks Itaalia restoran, ma olin seal runnerina tööl, siis teeninda abi, et ma koristin laudu ja tohtin teeninda olla, sest ma olin alakas. Ja ma sain vist mingi kuu aja eest, siis ma sain veel mingi 250 eurot. Ja ma mäletan, tassin endal osta kõige esimest iPhone ja mõtlen, ma jooksin seal päev, nagu esmaspäevast reedenil või ei, mitte esmaspäevast reedenil, kolmapäevast pühapäevani olin tööl ja niimoodi, et ma teenisin nii vähe raha, et ma kõndsin öösel siis jalaselt koju, sest taksot meil kinni makstud. Ja kõndsin öösti koju ja nägin retsilt vaeva ja teenisin selle 250 eurot, mis oli, ja ostsin oma esimese iPhone'i. Ja ma mäletan, läksin sinna, see iPhone 3, ja läksin sinna majapeole. Ja siis seal oli üks tüdruk, ja ma ei unusta seda mitte kunagi, et ta oli nagu, oh my god, et mu isa ostis mulle musta iPhone'i. Ta siin valge, et siis kui loll võib üks inimene olla, või ühesõnaga vale värvi iPhone. Ja siis ta räägib, et kui debiilik ta isa on, et ta ei tunne värve, et nagu, kas ta isa, mina, kes ma olin just kuu aega jooksnud kõrredi, nagu ori põhimõtteliselt, et seda telefoni lubada, kuulan, imestan, ma ei olnud mitte midagi, ma ei kommenteerin. Ja siis ma olin näiteks mingi vau, et inimesed on nagu nii nahaalsed, et mu isa võlgneb mulle see telefoni ja veel valet värvi toob. Ja siis mina kuidagi selles hetkes, ma mäletan, ma olin köögis ja ma selle hetkel ma olin mingi, et okei, okay, pida nagu ei eelda, et keegi siin maailmas võlgneb mulle midagi. Ei mu ema, ei mu kasuisa, ei mu vend, ei mu perekond. Nad ei võlgne mulle mitte midagi. Kõik, mis ma siin maailmas teen, ma teen ise. Ja seal siis käiski mul klõks ära ja nüüd ma olengi nagu hästi selline, et ma üritan alati olla nagu liikus, et mul on munad mitmes korvis, et mul ongi mitu projekti, et üks projekt kukub ära, et näiteks raadio kukus ära. Ma teadsin, et mul, ma ei ole nüüd see, et mul ei ole kuskilt raha. Mul tõid muudest allikatest raha juurde, et mul on võib-olla jah, see nüüd roti mentaliteet for life, et elu lõpuni on ikkagi peast vaene, et ma ei eelda, et nüüd kui mul raha on, et mul on elu lõpuni, seda ei, seda peab kogu aeg juurde tulema, et mul ei ole kunagi piisavalt ja see, nagu see nälg on kogu aeg elu lõpuni, et võib-olla aga, see pärast aga... on.
Kuidas sa nagu reaalselt rahu üldse siis tunned? Oled sa üldse kunagi rahul ka? Ei, ma olen muidugi, ma olen rahul ikka, aga ma ei nagu loen tale illusiooni, et nüüd kui mul on näiteks mingi paarkend tonni kontol, et nüüd ongi, ma võin ellu kuni chillida. Ei, sa pead nagu edasi tegema, et sa pead kogu aeg olema nagu töös. Et, plus mulle meeldib tööd teha, ma olen alati olnud, ma olin 90, kui ma hakkasingi juba ja ütlesin uurisin, kus ma saaks tööd teha, et mulle meeldib tööd teha ja mulle meeldib tegevuses olla, et ei ole nagu see, et saad mingi suure summa raha ja siis chillid, tõmbad selle laiaks ja vaatad edasi, kus edasi saad. Ei, kogu aeg peab tulema juurde ja tegema mingid asju, et mulle nagu meeldib. See on üli hea mindset, sest mina olin just vanasti selline vend, kes ma teeks mingi teema ära, saan mingi pleki kätte, relax, kulutad. Yeah. Vaatad, hakkab otsa saama, tavai, teeme uuesti. Ja see on tegelikult väga rumal viis, kuidas elada, üli rumal. Sellepärast, et siis sa ikka hustlid samamoodi, eks ole. Aga sa jõua kuskile. Jaa, sa jõua mitte kuskile, eks ole. Sa lihtsalt taed tagasi nulli, üles, no yeah. See on perses variant. Aga kuna sul oli, sütsid ka see roti mentaliteet ja igavesti sisse, kas sa täna oma tütrele näiteks võimaldad kõike? Kas sa seda ei karda, et sinu tütrest kasvab see, kes ütleb, et emps, ma ei tahtnud mingit kuredi musta telefoni, mul on vaja roosat telefoni? Või kuidas sa nagu selle... garanteerid. See on hea küsimus. Kuidas sa garanteerid? Sest mina tean samamoodi, kasvasin samamoodi, ma ei tea, kaltsukast tulid riided, eks ole? Ja hui ma tahan, et minu lapsed umbes peaksid kannatama. Kõik olen nõus neile andma, ostma. Ma just käisin lapsega poes üleile või mingid päevad tagasi ja hakkab mul seal, vaatab ühte asja ja teist. Ma küsin, miks sa kurb oled? No ma ei tea, kumba valida. Hakkab peale see huijame. Ma ei tea, kumba valida enne. Mõtlesin, aga vali üks, et siia sa saad näiteks asjad sisse panna. Mingi kott oli. Ma ei tea, aga mul meeldib see ka. Ja siis hakkab juba pisar tulema. Mõtlen, jaa, küll võtan need kaks. Ma võin seda tal lubada. No, vaata, proovisin isadel... küll korra kasvatada, vaata, et oli ainult üks. Vaata, aga... isadel on veid see ka, vaata, et ma näen ju enda selle perekonna selle pealt ka, et no ikka, et kõik saab, mis tahab isa poolt, et mina olen natuke võibolla see rangem, aga ma ikkagi jah, mul on see, et ta saab kõvasti rohkem asju, mis ta tahab, on ju. Või noh, see mõttes, et mitte rohkem asju, vaid ta saab väga palju asju juba ka sellepärast, et ma olen influencer, eks mul saadetakse nii palju kraami, on ju, okei, nagu nii on mu kodu asju täis, on. Aga ma ikkagi kuidagi noorest ma tahaks kuidagi olla nagu rääkida, noh, kui ma räägin talle äkki enda elu natuke ja suunan teda, et ikkagi tuleb tööd teha, et ma ikkagi tahaks kasvatada sellist last, et ei oleks, et jah, ta saab asju, aga ta peab saama, noh, et ta peabki selle nagu välja teenima, et ei ole see, et noh, praegu on liiga noor, et ta saab lihtsalt asju, aga mingi, et on ikkagi see, et sa pead välja teenima mingid asjad, et kas see siis, ma ei tea, oledki kodustubli või hinnetega just see, ma arvan. Aga sa arvad, see premeerimine nii-öelda. Ma arvan, et hinnetega, sellepärast, et vaata, mina ei saanud, mul on see haridus on hästi tähtis, et ongi, kui sa saadki ilusti viisi, saad selle, tänu sellele saad rohkem preemeid siis, et noh, muidugi riided ja toit ja katus on minu poolt nagu nii olemas, aga kui sa tahad mingi boonuseid saada, et siis sa peadki nagu hinnetega välja teenima selle, et ja või siis ma ei tea, noh, kodutöödega see on nagu veid see, et nagu see on loogiline, et su tuba peab korras olema, jah, et jah, et kui sa oledki ekstra rubi näiteks teed mingid asju, mida sa ei pea tegema, siis muidugi saad mingi boonust, aga et pigem ongi, et see, et sinu töö lapsena on käia koolis ja õppida ja kui sa oled koolis tubli, siis sa saad boonuseid, et ja noh, selles mõttes, et ma olen talle ka selle teinud, et tal on kasvukontud ja saad olemas, et ma juba nagu tahan kinnustada, et tal oleks paremad võimalused, mis mul olid, aga ma ei tahaks teda kindlasti ära hellitada, et eks see on ka minule nüüd õppimiskoht, sest ma ju nii-öelda mängin esimest korda, et ma ei tea ka, et noh, eks näis. Nüüd, kui sa mõtled selle peale, et sa said 256 palka ja olid nõus meeletult rabelema selle, ma kujutan ette, kui sa selle iPhone 3 endale ossid, sa hoidsid seda nagu sitta pilpa peal. Ja see oli mul aastaid ka veel ja niimoodi, see lõpuks ei tööta, niimoodi, et iPhone 5 või 6 oli juba veel, siis niimoodi, et mul niimoodi hakkis see kogu aeg, kui ma lõpuks uue ostsin, sest vaata, see iPhone on see, et igakord kuus välja tuleb, siis vana hakkab halvemini töötama. Ja siis mul ma räägin, et niimoodi, et ma tassin näiteks Messengeri minna Facebooki, ma pidin ootama 5 minutit, et see ära laeks. Ja ma olin mingi, noh, et ma olen alati kuidagi endale asjade kostmisega ka, et ma väga ei poputa ennast või niimoodi, et nagu ma väga kaalun ja mõtlen, et kas ma ikka vaja, kui ma midagi ostan. Isegi täna, kus sa saad kõike väga kergelt. Ja. Samamoodi, et sul ei ole, ma tahtsin küsida, et sul ei ole nii, et kui sa vanasti seda hindasid väga neid asju, mis sul on, siis täna, kui sul kõik tuleb hästi kergelt, kas või saadetakse pakke, siis on sul nagu pohvi neist asjadest või sul on ikkagi tegelikult, sa hoiad neid asju? Ei, ma hoian ja mul on, noh, vahepeal on küll, okei, need näokreeme võibolla neid on hästi palju, et mingi, et sa mõtled küll, et no palju mul ei näokreeme vaja on, aga samas, kui ma kõik ära jagan, siis ma mõtlen, kurat, mul on näokreemi vaja, et tegelikult, et
Ma olen väga tänulik ja ma nagu ei kunagi ei unusta seda, kust ma tulin või mis seisus ma olin, sest et sa kunagi ei tea, kus sa homme võid olla, et ma võin täpselt samuti, et seal tagasi olla, et ma üritan olla nagu hästi kahe jalaga maa peal, et, et kui ma aus olen, siis kui ma Euroopi manageriks sain, ma tõusin ära. Kolmeks kuuks ma ei, ma olin nii värdes. Ma olin nii värdes, ma ei lihtsalt, no oligi see, et ma sain Euroopi manageriks, ma olin nii noor ja järsku no, tal oli siis juba need pätiplikad ja kõik veel, no ta oli juba siis populaarne, aga noh, kindlasti, kui me koostööd tegime, et siis ta veel tõusis, võitis auhinda niimoodi, aga esimest kolm kuud siis või, neli kuud. Ma olin nii värdes, ausalt, ma isegi ei tea, mis mul... No, ma olin Euroopi manager, ma olen tehtud inimene. Nüüd. Te olete kõik nii mõtetud mu kõrval, ma olen Euroopi manager, kõik pärise. Ja siis mu see nii-öelda maa peale tagasi moment oli siis see, et mulle kirjutas üks leht, et tere tahaks lugu teha, et sa oled nice manager, nii suure räpparile, et see on nii äge, tule teeme loo. Tegime siis loo. Ja mis ma rääksin ka, no ma olen hästi nagu avatud inimene, rääksin kõigest ja siis see lugu ei tund sellest, et ma olen Euroopi manager. Mm. See põhimõtteliselt tuli sellest, et ma olen mingi pagulane. Põhimõtteliselt selline lugu. Ja siis kommentaarid seal all olid niimoodi, et seda ma küll narsin, et vaatan, et minust oli pilt ja ma veel arvasin, et oma näin ilus seal pildi peal välja. Siis keegi kirjutab, kes see elukas seal pildit? ma panin niimoodi kajakad, aga ma tulin nii kirjalt maa peal tagasi, ma mõtlen, et okei, okay, tule rahune nüüd maha vaata, et korra. Et mul on nagu hästi hea meel, et see moment oli, et ma jään nagu sinna kuradi pilvedesse ja ongi debiilik, et ma täega tänan, et see hetk oli, et ma kolm kuud sain värdes olla ja siis ikkagi tulin maa peal tagasi, et kuulge, et nagu sa Euroopi manager, what nobody cares, et nagu see on töö, et tee oma tööd ja ole selles hea, mida ära siin käinu uks raja ringi, et oma on Euroopi manager, palju õnne, äkki ei ole, vaata. Aga vaata, seda juhtub hästi palju minu arust üldse Eestis ka eriti. Eesti on selline konnatiik, väga kerge on see tegelikult kuulsaks saada, kas või korraks. Ja Kalvi Kalle, noh. Noh, palun väga, enne. Kuigi vaevalt tal kahe kõrva vahel midagi on, et ta mõtleks, et ära tõuseks, eks? Ei, no muidugi. Aga ma ei tea, naiste rahvad hästi paljud või kui sa oled noor kutt, väga kerge on ülbeks muutuda, isegi kui sa oled mingi räppar. Tead, meil on nii sittesid räppareid siin täna, kes käivad näpud püsti, no lihtsalt tehniliselt ja see flow on pask, sõnad on sitten, aga nad arvavad, et nad on nagu keegi. Yeah, yeah. Tänu sellele, kus sotsiaalmeedias saad kõike kujundada väga kergelt. Et seda juhtub hästi paljudega, kes niimoodi ära tõusevad. Ja, ja. Need tuuakse päris kiiresti täna ka tegelikult maa peale. Eks see sõltub ka, mõni ei tee välja. Me ka on heiter, ma olen ikkagi üli ka. Ei, ja just, aga... Vaata, vanast oli niimoodi, et meil oli see peavoolu meedia. Kui sa said kroonikasse, see oli kõva sõna, nii et Kristina, päris kõva. No. Sa oled olnud kroonika kaane peal enne. Aga täna see ei maksa nii palju kui vanasti. Ei, no muidugi. Aga kes kuigi on minu täna? Jaoks oli see, sest et nagu... Ma ei arvanud, kuna ma räägin, ma ei arvanud, et minust saab kunagi mingi influencer, see ei olnud nagu üldse see. Ja kui mul nagu kroonika kaane lugu, vaata muidu on see, et ma hoian nagu meediast, ma võin midagi kommenteerida, mis iganes. Ma pigem nagu hoian natuke ikka keemale, et ma ei viitsi mingid, et teeme lihtsalt sinust mingi persooni loona, mis vähet ei ole, vaadake mu Instagrami, sealt näete, kes ma olen. Aga siis oligi, et see kroonika kaane lugu ja siis ma olin mingi, okei. Ja see on nii äge, sest ma mäletan, kui ma olin väike ainuke ajakiri, mis ma ema tellis, oligi kroonikas, kes teisi päeviti ja mäletan, nii, ja mina sain ka oma kõik infosak kroonikast, et ma vaatasin, et kes kellega, Anu Saagim oli kaane peal, oli piimavanni selle, tegi seda, et see, või Tanel Padar tegi seda, et ma vaatasin, issaku äge, ja nüüd mina olen seal, kui ma mäletan, mina 90, vaatasin kroonikat ja nüüd ma olen siin kaanel, et see on ainuke väike ainuke. See on nagu kift, see on see koht, kus sa tunned, et okei, pange mulle see kroon korraks pähe, ja, hästi, I made it, täpselt, vaata. Et, no, semmast, et nüüd on juba uus nädal, nüüd on keegi teine kaanel, aga no, ma sain korra olla, see on äge, vaata. Aga palju on üldse täna Eestis tegelikult neid, kes nagu reguleerivad seda, kes meil siis saab kuulsaks või on see üldse reguleeritav? Sest noh, vaata, ma toon hea näite. Anu Saagim on minu jaoks üks väga-väga kaval naisterahvas, kes oskab enda ümber. Tuua inimesi, keda siis nagu sidrunina tühjaks pigistada väga, väga õigetel hetkedel. Okei. Okay. Päriselt. Ma olen seda jälginud mitme inimesega, kelle ta on enda tiiva alla võtnud, kes on pildis siis olnud meeletult. Ma olen aastaid seda vaadanud, et oskab seda hästi teha. Et, ja ma ei tea, kuningannana, müts maha, teeb õigesti. Ei, Anu on. Mul ei ole Anu vastu mitte midagi. Ei, ta on... Aga ta on hästi tark. Ei, ta ongi väga tark. Ja siis ma mõtlen, et kas on veel sellised inimesi või see on lihtsalt mul jäänud nagu vale arusaam, et tegelikult meil on lihtsalt mingid üksikud kodanikud, kes päeva lõpuks reguleerivad seda, et kas sa pääsed kroonikasse, kas sus saab nimi, kas sa oled teles või mitte. No ma ei teagi selles suhtes, et see, no, ennem oli ikkagi see, et kui sa teles olid, siis sa olid ikkagi kuulus. Ja praegu näiteks ka see, et mis meil on siin igas saatid on, et teiseks villa on ju. Et villast okei, mõned on vist natukene nagu midagi sotsiaalmeedias on, aga ma ei näe, et keegi sealt hullult lennand oleks. Et nagu mis seda tagab? Kuidas sa lendad? Siis ikkagi, kas seal on keegi inimene, oletame nüüd,
vaatad villasaadet. Mhm. Okei, seal on mingi gift, ma ei tea, mis iganes. Arles. Arles või? Ja, kes see on? Ta oli nunnu, ta võitis. Ah, võitis. Okei. Okay. No oletame, Arles on nunnu. Kurat, ta, temas on see nagu see staari säde olemas. Ja nüüd sa ujud tal külje alla ja nii-öelda aitate ta ise teadlikult kaasa. Mhm. Oled sa nagu noh, see on see, mis ma näen, et nagu Anu nagu tegi, eks ole. Mhm. Et vot see on see asi, mis ma ütlen. Ei ma arvan, kindlasti sa nagu aga mis see on, mis peab olema inimeses, et ta saaks nii-öelda see staar. Karakter peab olema. Sul peab olema nagu jah see, et noh Ma ütlen, et kui ma raadios töötasin, on ju. Siis on okei, ärge heitage mind nüüd. Kui ma raadios töötasin, siis mõni nagu staar, no suur staar tuleb ja no nii tuim, sa pead lihtsalt välja suruma juttu, sa nagu et noh, et sa ei saa vestust pidada, et tegelikult on nagu noh, ta on talent, tal on hea talent, ta teeb head muusikat, aga no kuradi juttu ei tule, no tee, mis sa teed, on ju. Aga mõni ongi lihtsalt see, et ta on lihtsalt nii äge karakter, sa lihtsalt tahadki kuulata, sa tahadki teada, mis ta teeb, mis ta arvab, et seks siis noh Et ma ei teagi, et see sõltub nii inimesed, et mis siin oli ka just ju K3, see oli ka mingi saade, kus käis natuke vanemad inimesed, mingi armastust otsimus kuskil seal. Kristjan Lüüs oli saate, juht, armastus võidab alati või something. Et, ei, see oli teine. Et mingid saated, et ma ei tea, et see, eks see promo peab ka sealt taga kõva olema. Et armastus ma läheb, minu arust oli ka sealt väga teisest hooajast kedagi ei sattunud. Et Sander korra esimest hooajast oli, see oli ka nüüdki mingi Pemmi vend ja nüüdki nutis seal välja. No, okay. Et ühesõnaga ma isegi ei tea, sest et mina ju sain ka nii lambist, aga no minu eelis oli see ka, et ma olen musta nahaline, et mind on raskem ära unustada vaata. Et ma Seda küll, ainus must Eestis, no umbes. No ei, no Monika Tuvi oli enne mind, ta oli enne mind Kroonika kanal. Aga ei, no ongi, et mina, Monika, Sandra Ashlevi ja Sissi on ju, aga kui Sissi on nagu, et Sissiga me niimoodi sassi enam ei aeta, kui kunagi aeta just rohkem. Et kas sa oled see Dave Pintar tütar umbes, et ühesõnaga meid on nagu väike grupp inimesi ja et noh, pigem me oleme nagu meelde jäävamad, aga ma ei tea. Aga esimest korda mäletad sa seda näiteks, kes oli see, kui sa oled nõus ütlema, kes oli selline nagu staar? Kui sa mõtled, et sa said ühe laua taga istuda. No näiteks, ma ei tea, täna sa käid söömas, sa istud Anu Saagimiga samas lauas. Enne. Aga mäletad sa näiteks seda esimest korda, kui sa mõtlesid umbes, oh my god, et siuks inimesega saan olla lauas. Ja kes see oli? Las ma mõtlen isegi. No ma arvan, et äkki ikkagi, kuna, noh, tegelikult minu jaoks oli see, et ma ei tea, kas samas lauas istuda, aga kui ma klassis töötasin, Siis vaata, Liis Lemsalu käis seal. Siis ma olin küll ka alati, oh my god, siis ta rääkis muga. Siis ma mingi omega, et Liis Lemsalu räägib minuga. Et ma olen hästi suur Liis Lemsalu fänn alati on, ta on minust nii armas inimene, nii äge. Et siis mul oligi, et ta oli nii viisakas ja tore, sest et kui sa teenindajana töötad, või sellepärast mina ka hullult jälgin, et kuidas, kui ma suhtan kellegi, et kuidas ta käitub teenindajaga, sest see ütleb nii palju tema kohta, sest oli väga palju staare, keda ma väga fännasin ja siis ma teenindasin teda ja ta oli minuga nii vastik ja õel, et ma vihkan teda siiamaani. Lihtsalt sellepärast, et ta oli muga nii vastik. See on rõve inimene, Ja täpselt, et mina hullult jälgin ka seda, et aga jah, Liis Lemsalu, et nagu tema seal klassis käis ja üldse klassi teenindajad, aga ma arvan, et üldse nende laua taga või sain hängida oli äkki Kenka. Sest et noh, ma olin nagu räppi... Räppi, noh, ma läksin räppi maailma, nagu läbi selle läksin ja siis oligi, et ma Kenka, ma mäletan, ma võibolla, et minu kõige naljakam hetk oligi, et kui ma olin Oropi manager ja siis Kenka kirjutas mulle, et tahtis Oropi defil esinema ja siis ta oli mingi, et kas sõbra enda teed? Siis ma olen mingi, kas ma olen su sõber? Siis ta oli mingi, jah, oled küll. Siis ma olen mingi, kõik on sõber. Juba teen. Jah, tuta, tuleb tasuta ära üldse põe, kõik sõtte, kõik teeme ära. Aga et selles suhtes, et jah, et nüüd võibolla Kenka, sest et ma ju väiksen olin väga suur A-rühma fänn ja ma kuulasin. Ma tean sugulas, kui õppisime neid lugusi pähe ja siis rappisime korda mööda, et ikkagi Kenka oli nagu selline, kus ma olen mingi, oh my god, Kenka. Et ta on ikkagi räppi isa, noh. Ja ta on tegelikult nii äge inimene. Mul on nagu praegu hästi hea meel, et ma saan nagu hästi läbi ja ta on nagu hästi nüüdki selline hea ja soe inimene minu vastuga. See oli küll praegu vau efekt mu jaoks, et Kenka päris huvitav. Kuule, aga aitäh, et sa tulid. Sinuga on väga kift rääkida. Ja. Ma ei tee hästi pikki saateid, eks ole, sest muidu see läheb muljaks. Keegi vitsi kuulete. Mul on nii hea meel, et ma tulin ja mul on väga hea meel, et ma pisarat ei pand, sest sinne naiste pisarat ei kõikuta. ei, no... Mõned pisarad ikka kõigutavad, eks ole? Ei, nagu reaalselt, ma mõtlesin, kuhu ma tulen, et äkki läheb väga tiibiks ja ma hakkan nutma, sest ära nuta siin minna, et naiste pisarat ei kõikuta. No. Ei nuta ju. Ei nuta. Meil on väga lõbus. Meil on väga lõbus, jah. Sest, et sa julge minu nutma ajada ka, sa kodus peksa pärast.
Miks? No miks mitte? Minu poolt oleks. Muidugi. Aga see oli siis, täna oli mul konkurent mõnes mõttes külas, samas ja. Jumala lahe inimene. Aitäh, et sa tulid. Aitäh, et sa kutsusid. Tegid Jumala kõva saata mulle. Ma usun, et klikid tulevad siit tead. Pool palka mulle. Pool. Ma ei saa palka, ma maksan ise peale. Null. Pool miinust mulle. Ja. Et, näe, järjekordselt. Natuke rääkida inimesega, sa näed natuke sügavamanda sisse ja sa oled lahe. Aitäh, sa oled ka Et see, mis ma vanasti arvasin sust, panid silmi kõõritama, kui kuskil nägin jälle kargas välja kuskilt, siis vaatake rumal minust arvata teisest, kelle väga pinnapeasel asja peale. Aga no eks ma olengi, või no ma tean, et paljud arvavadki ja ma olen kuidagi leppik ka sellega, et kuna ma olen nii-öelda mustanaline inimene Eestis, siis ma olen alati öelnud, et ma peangi natuke rohkem tööd tegema või ma peangi rohkem tõestama, et näiteks kui sina lähed kuskile ruumi töövestusele ja mina lähen, siis ma pean juba, ma tean eos, et ma pean 50% rohkem vaeva nägema sa kui sina. Sa tunned seda päriselt Eestis? Muidugi, muidugi. Ongi nii, kas eestlased on rassistid? Muidugi. On, see kõlab nii, nüüd, et oh, mis tema vingub siin, aga tegelikult ongi see, et vaata, kuna, võib-olla näiteks, kui inimene vaatab, et sa ise ei ole rassist, on, siis mõte taas seda ei ole siin, aga tegelikult seda on hästi palju, aga ma olen seda õppinud nii hästi blokeerima oma 29 aasta jooksul. Ja taega, see oli Thomas Legrand, lege podcast. See on nii stupid. Kuhu ma tulin?